jou tante Kuba klink effens kwaai. Wanneer kom maak ons by hulle weer draai? Maar waar bly Tannie, het ek gevra. Aan die kant nou ook, dus kan de aard. My jou tante Kuba, sê ek kan maar loer. Sy sal haar koffie met haar lepel roer. Ry verby Lynsburg en Dorperwes. Maar de mandjie, paarde